شد فلک ویر بلک بین سیپور ایت کل اشر عزا ایسرائیل لاموری ویگور مواب می پنه هم مئود כי רבו ויקוץ מואב מפני בני ישראל ויאמר מואב אל זקני מדיין עתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו כלחוך השור את ירק השדה ובלק בן ציפור מלך למואב בעת ההיא וישלח מלאכים את בלעם בן בעור בתורה אשר על הנהר ארץ בני עמו לקרוא לו למור הנה עם יצא ממצרים הנה חיסה את עין הארץ והוא יושב ממולי ועתה לך נערה לי את העם הזה כי עצום הוא ממני אולי אוכל נקה בו ואגרשנו מן הארץ כי ידעתי את אשר תברך מבורך ואשר תאור יואר וילכו זקני מואב וזקני מדיין וקסמים בידם ויבואו אל בלעם וידברו אליו דברי בלק ויאמר עליהם לנופו הלילה והשיבותי אתכם דבר כאשר ידבר אדוני אליי וישבו שרי מואב עם בלעם ויבוא אלוהים אל בלעם ויאמר מי האנשים האלה עמך ויאמר בלעם אל האלוהים בלק בן ציפור מלך מואב שלח אליי הנה העם היוצא ממצרים ויחס את עין הארץ עתה לך קבלי אותו אולי אוכל להילחם בו וגרשתיו ויאמר אלוהים את בלעם לא תלך עמהם לא תאור את העם כי ברוך הוא מפתיר ויער פינחס ארבעה ועשרים